Stærstu landeigendur á Grímsstöðum og fjöllum segja velkomna til greina að leigja núp á landið. Kímverjinn opinn fyrir leigusamningi. Eigandi stærstu hluta jarðarinnar að Grímsstöðum segir það koma vel til greina að leigja Huang Núbó jörðina svo byggja megi upp ferðaþjónustu á svæðinu. Iðnaðarráðherra hyggst hafa samband við Núbó á næstunni. Jónas Margeir Ingólfsson. Í viðtali við fréttastofu sagði Huang Núbó það ekki koma til greina að kaupa jörðin á Grímsstöðum í gegnum fyrirtæki innan EES. Hins vegar komi það vel til greina að leigja jörðina og hefja þar uppbyggingu á ferðaþjónustu. Í samtali við fréttastofu segir Jóhannes H. Hauksson sem á helmingin af jörðinni ásamt systur sinni það vel koma til greina að leigja Núbó landið. Vilji hann standi fyrst og fremst til þess að byggja upp ferðaþjónustu á norðausturlandi. Núbó sé rétti maðurinn til þess. Áður hafa honum borist tilboði jörðina en hafna þeim en ekki fyrir nú hafa hann viljað selja meðal annars vegna þess að nýta átti hann í uppbygging á svæðinu. Hann tekur jafnframt undir ádeilu Núbós á stjórnvöld. Ekkert samband hafa verið haft við hann við umfjöllun undanþágubeiðni Núbós. Katrín Júlíusdóttir iðnaðarráðherra segist nú skoða með hvaða hætti fjárfesting Núbós geti komið til landsins. Ef að báðir aðilar eru tilbúnir að skoða þetta þá hlýtur það að vera jákvætt. En við þurfum að skoða þetta bara saman í heilsinni. Hún segist við ætla að vera í sambandi við Núbó. Við höfum munum verið í sambandi við og höfum verið í sambandi við Núbó og hans fólk til þess að bjóða þeim það að hitta okkur og fara yfir þessa fjárfestingu hversa eðlis hún er og við ætlum okkur síðan að vinna með honum að því að fara í gegnum það með hvaða hætti hún samræmist íslensku lögum og hvernig þetta getur allt saman farið fram svo hún getur orðið að veruleika. Íslensk stjórnvöld eiga í viðræðum við kínverska fjárfestinn Huang Núbó og ætla að ráðleggja honum með hvaða hætti hann geti fjárfest á Íslandi í takt við íslensk lagaumhverfi. Íslensk stjórnvöld ætla að gera allt hvað þau geta til þess að greiða fyrir fjárfestingu kínverska fjárfestisins Huang Núbó hér á landi. Iðnaðarráðherra segist sannfærðum að hann geti fjárfest í íslenskri ferðaþjónustu. Eftir að innanríkisráðuneytið komst að þeirri niðurstöðu að kínverska fjárfestinum Huang Núbó væri óheimilt að kaupa jörðin á Grímsstöðum og fjöllum, lét hann hafa eftir sér að hann væri fallinn frá öllum áformum fjárfestingar á Íslandi. Íslensk stjórnvöld hafa hins vegar ekki lagt árar í bát. Já, við höfum haft samband við hann í samstarfi við fjárfestingarstofu og það bara það sem framundan er það að við munum ræða saman á næstunni það með hvaða hætti hann getur komið hingað inn til lands með fjárfestingar í ferðaþjónustu. Katrín segir að ólíkt því sem hafi verið haldið fram hafi Núbó ennþá áhuga á að fjárfesta hér á landi. Það ekki annað að heyra en að hann hafi áhuga á því að skoða og ég heyri ekki betur en á viðtölum í gær að hann hafi sagt að þetta snúist fjárfestingarnar í ferðaþjónustu fyrst og fremst, ekki endilega kaupin á landinu og víst svo að þá hér heilmikið af snertiflutum og ég alveg samfærið það að við getum fundið leiðir til þess að hann geti fjárfest hér í uppbyggingunni í ferðaþjónustunni sem að þörf er á. Katrín segir engu máli skipta þótt Ögmundur Jónasson innanríkisráðherra hafi komist að þeirri niðurstöðu að Núbó mætti ekki kaupa jörðina. Hann svaraði einni spurningu sem að honum var beint og það var hvort að hann teldi flöt á því að hann veitti undan þá frá lögum vegna landakaupa og hann svaraði því afdráttarlaust en það enga síður þannig að það eru margar fleiri leiðir til fjárfestinga hér á landi heldur en að kaupa land. Katrín segir að íslensk stjórnvöld stefna því að eiga fund með Núbó áður en langt líður. Og við munum á næstunni fara yfir það með honum nákvæmlega hvernig hann sér þá fjárfestingu fyrir sér og út frá því sem að hann lýsir fyrir okkur munum við ráðleggja honum með hvaða hætti hann getur gert það með að við íslensk lagaumhverfi. Og Katrín bjart sín á að samningar náist. Við ætlum að gera það sem við getum til þess að greiða fyrir þessari fjárfestingu hér á landi innan þess lagarama sem að Ísland býður upp á.